Sam, wa te lo lise ia wa ilo so i lunga prokalame wa tele taimi e fio mai ai to fine lunga ma fai tato fa la ulo fo yo le lu sa linga na meto a Samuelu o mai oi le dei taimi ya le mo wa le mo wi mo le lo so bai dia kun ma ro si de o mi mo ya puede ma fa kai ya sai po i mo le mi voy a bala y hago mo focado fin em voy a poder que le veía pena ko pues filo ya me sei da mucha boa pena ka foi mo focar awale amo kan mo kwang ya dia yang le mo pena orngi dawlawe kalau yang mau kan main hukum, ya fakasi koi ai, kalau yang siapa mau ni, ya mana, walaupun main masa, memang kau fikir alis, ni boleh apa, kai kele apa, Allah kau ini, lang umar kau kau ingat, pengen aku lo famu, lo ni kan apa pengen au mau kan wang kai umma mu ya umma ka penang ku wang lele wa misesio ai nam se fanga ala fo ile changale mu ko pe ko ni FIAFIA boy to meni kai mi wa ngafide sa oi dia so afu abu nanga mo ile aba mo kalai ko mo kam ya ko mo ya lo fo le ko so soang ya ko Samoa Allah foi di polo como makukoa misia pa penga ko maaw yai molikede ko le nga faafkai romi afakawa ai moli ko faaf akele la ko wa ngale ko wa lo como e moli foi nga faafkai ide pan dia sai foi ma mka usah penga nga afia ya yo enanga au fa kasidia poma na wofyonga molia kweli anga fa afkai ilo ko sai ko pale fa penanga ko unsai ai yero kali dia ko o kali dia ko ela iku persang mo dia sa fa penanga ko kalau ai moa ya misi ko uang sepain ya ni ala nga lele dia ko penanga ko sila fa ni yaso mulai poin orang pergi Samoa ya masih foi aku mau mai pasang ngayalo kale ko fa beo fa ngai do mak ngi foi fa ka ba ya ala la bo sai ding orang ko dia ulang ale mulai poin orang fa pergi ya soi poia mai mangwil ko ya aunque vaya a igual le van a FIAFIA que fa fica ele atunu ai malo Samuel okay lo foi wa misia vai lengar kasala ofisidi ada wa makwa isa moku wala fa fica kele ya aula ngona le tangata FIAFIA wa mafaiona ai se ia fea kupea nga ia uvae nga uki fia FAAALIA ia i so langona ia ona ai me se fo ia so falitua fa pe falitua fine ia lise okay loa o le kele o kaimi ko lo walanga atatu tala noa ile tala anga mal history o lausunga ele se tangata e fo le alu far pui o te loa o le wa sa masani i taimi mua ai peitai o le te tau FAAALIA so langona i lau rua kausanga mare varu masinga lenga e laku aingi. Ese mai kaimi sa masangi nga e arua o kaimi sa e aru mua. Ia ele i loa tele o e tangata. Ele i tapua ia tele o e ni tangata. A ore kaimi lea nga kupungei ona o lau moli mau se mea sa eva aia. O te ilo ina lea fua ilo rangona faafetai lea ua e sangisangi fa manuao. Wa o aso uma makaimi uma i kei kua i lai te tono repotu o tau fia po uta i tanu malala. Te loa e sau alo ma fau le tapua inga ale atunu ia e mese foi o si o tua. Ia e mese foi o le saidingo le neivaenga o le ami o tonu le alawa e foi maitua.
ke lo la va ia oi ana ele fa ka inga ele lo e tangata sa e fa pui e tasi ar va ia tangata pesa i Amerika pesa e New Zealand po Australia fatu le suinga langa o au le fai mamoli mau na ta fa tala noa lua male afa tau sanga taluai ele o foringa yo la sunga nga uva ia ku iai i ka fa karngong ar kamingi so le pese tangata ya ole ase langona fa fo wina ese mai lau fa fetai ya ole nei taimi wa mai a mai ile turi na ole o taimi o tau fia ma so langona fa fo wina o se tangata fo Iya, baik jawari siap. Jadi, angonga FIAFIA dari mau tadi, baik lakukan pui je. Ese mai mau lang masa tinggi ngau. Ekele aku masing ngau kau FIA. Iro masing asa aku pui. Oleh sesenga la yeke. E mama oleh kele masing ari la umufu. O le kapo ia me sei fo ia o ko fere ko e ha penga ka lo idea wa ko me po e moli ko ida ko ka sanga ia ma ko ka ri fo pu ia ma ko ia po i ka fo pu ia e lang mo fi ia mai kia o ngol ma fo anga nga o lo mo fo ku nei ya mo fo e o mo ba wa mas isso que me diz que não confia aí não foco lá nem não foco mole um massinho não olha que virou o sala não vou só não vou fazer pico esse lá polonga foi polonga paula né dia dia eu vou lá com ele lá ficar o dia ele que mo foco a me alfora né não foco com ele a polonga olha o espera meu pouco vou ter minha ngaku mawar fa ko kuat ya mai sefo fa mo mo ila de ki pa mo ya so ma pungi ya so bu dia mo ma pungi ko fu ma wi wa ma ko ku fa ka sia mo na mu ya la yang ma pungi sia ma ko pa mu sa mo ya penga ai na ngo fi ya ri malo wa sui ya o langa ngau le sele pa ku mane kau e mama ora mo fole lo mo no ko ngile lo mo le ai o peleo foi mai foi lá o alu be ele ko si o ba bele ko ko mo so e sushi o wala ke e ko ko ya mo pa o ko ma ko ko ngai ko ma o ele afio ma ko i kamai kai fa masingo ya sa ang kalas e mo le fo yang no pa kai e si afio ma kamai kai fa masingo ela foi dia ko fa au ko pengango nga mai ia o que sa o reso sa o ia mo wangar kala ia la ku fa peo no ko fa ia video ba nga mai ia des mo fu ai mai ere mang share ma ko ba nga yo o afia ma ia ia ang wala la pa kali nga pidi dia so ba ia ai no si ba ai mo ko lo ia ele o mama la mai ulang nga malu ya asaf kay dia ko ole ma uma ya o mai le bang o ma mai ya ko mai kai fam singo ko penga nga buni mai de mo ka lai ye do o ya se kia sa ye o kali yo o karsang ala ku mai che foi o mai masa mi mama ya mai se foi ya o ku fere ko e ngalo e kia o fai fi au ala yo la ko wang sa awan kalami ma lu ngau pai ye fat pui awan mo in kalami ya ngai ko se kai mi ya o mai pa kalang mo ngai pai fi au da si pai fi au ma lu le ai ke we ya ulang si uwa malanga puspa ia nga mai mo wa ke mi fai ia na wa fui pai au ye ka fi biang ada la ngom ngalo fi iya ya ko ro ngal fo no ngal le mo fa no o mai o mo sa ko nga pa ka se ke ko mo sa pa ma se wai e nga ya se ma ko malo o sa loma ka pa
Ia, mulia pulava, mesei malaika, ia manumuai, partia marfasalafai, ia, mulia kuala ngang faskai, kelo ngai murka kuva, kelo ngai murka kuva, lo usau kuva, dia lo usau mga paya kuwa kuwa kuva ayu, ia mulia ngang faskai. O vai atua matua soi asi vai au tafa ma dise se taimi au afe mai alise ia ai saungo ia wa te loa o lau susunga ua fai ma faalongo tangata i lo si ufofonga a o si vai e dei faalongo a ma faafofonga tere la tunu si vai ia o mai oe le nei taimi ai mai se o le mafutanga ua toe le mafutanga ua toe so ma faawau ma tamao a inga le o sautua. Ya, kalau kain mulai ngomong, ya kan kau ya ambil pulang ngomong boleh sia mas, mari uli ngomong kau esap kemarin ingat, jadi fai kira lo forma yang ada dia koi ini kapu ini vai kain ya. Que no es que esa cala o peca que se calangu ya molia cuarto cae ya como mole la ko se soagi foi ama uai ima makau eu quero como é que eles são claro malo kai moyele maukala ne le faida calangu akurea malo fatai o lea la fato a over aitino alea ile I ila mai o ni fo au lo le o te vai atu ai le te mire nei amasu ai se tata o atu lise ia se au mai asa o esa wanga awa o ele isi tangata ua tele upu matala le atunu o tangata ya lolofa o tangata fu ye matua au mai au vaku la se langona le wata le sa mala le fionga fa masino kilia uma me uma solo fu uma me uma matulanga sa tu ia oi mai se langona le taimi ya saya siapa boleh vaksin ya kalau vaksin sama saya bisa boleh kisi untuk yang lain que lo de la mona I think I always try to avoid the question there right from the beginning. I overtaking me online out to my profile to the facility by see but the mouse itself for even MANUIA they have fought hard and then they gain victory and then they come back and sit and fight for MANUIA. So sometimes I sit back and reflect on the journey that I'm finding. The power of muna is overwhelming. It's just that my fight. I don't fight on time. Because if I say I'm okay, if I say I'm okay, I would be lying to myself. I would be definitely saying to myself, I'm not telling the truth because of course it's all clear and I'm appreciative of what the decision I have done mine. But ako makupaw pero so no masaya so no area to my sick my eye and it kind of like was on a journey didn't just live on outside the journey. Iligo basi ni mama, eyo ani na eyo mtua, uso mtua ani. That package I have to carry because it was just my own intuition, myself that I wanted to start to help. But I forgot that in doing so, you're bringing the whole community, the whole people that you love dealing with alongside. So right now,
yeah, I'm still trying to process because sila siya although I'm not three out of my kids there, and I still have one to go, and it's still going to be the same package. And only me for up to FIAFIA that community. Although the one who's having a month because only somebody you know, and dragging your name to the mud, and also trying to keep you quiet and trying to keep you silent for something that you believe in. You know, it takes courage to do it. And I'm grateful. Exactly, we don't get affected by the decision itself. But sitting there and listening to the decision, you know, allow my la solemnity and then carry on and say that decision, you sit there and you wish that the whole of Samoa was in that courtroom to listen to that, because she didn't actually drag the victims of all this or a city mako, a city to I thought she literally spoke about every good thing it revolved around us and those who never complained. The incident itself, my content to the main case actual. And I sat there thinking, I wish and prayed that someone could have heard what she spoke, because it came with conviction, it came with power, it came with authority, it came with love, compassion, it came with the whole package. No matter not all of the others, not all join not all this is the whole package when I took my decision here. She spoke on young victims, and she spoke on our sides and characteristics. So everything is there, black and white, and I'm grateful as Sian. But like I said, it was an overwhelming experience, and to out there, and I'll be grateful, and I'm grateful. It's in the history book, and we'll continue to do the good things for our country. Malo faftai Alice ele finangalo malama te lo fo le langona le na tasiala o fafsili te lo fo ele peno fa tele o mistato fa tal noanga o le a o le alu I tu lo loto fa tal noanga ma Samuel we pe ona tele na sa ili ia vano ni si o fa sala lau on o le utei lo mo malama o le ta o to le loma ia po o I tu langa o se fa wa win o le case le nei langa o le alava tia le hit and run, which is o nai vaenga ia kongekianga I le case. But so far, Lise, I lau savalinga I le case lava lea, do you think o lala ua vavala mai se ata o le saunoanga le fionga le tamaitai whamasino sunu ia pesa ili e tau I le tini le sa ilinga mo vaenga ia mo le amio tonu. Le ua pe wo si tau langai o tau ia ta imoina mo le nei tai mila so fina ngalo o le ua ta auto for the good cause esa ili umai mangisi mea o faali lilo mea uma o le pe o tau amata mea esa ili ile ami o tonu se mese se saunoanga. I think it was good that all these things happened. But the only thing it could have been done better. I'm not going to talk but they could have had to go through the elements of our charges before laying the charges upon us. One thing that I picked up from the decision of Judge Talasa was whether or you not told Moriatu or not told it was meant for the police to investigate, to help and to assist in the investigation. It was never meant for the court. But unfortunately,
they just grab all that and then charge us and take us to the court. They're like, well, to the court. They have nothing to stand on. So, like, they failed every time, you know. And like I said, it's good it happened. And I'm so grateful in a sense that I've been there. I have gone through the system because I realized our system needs a lot of cleaning up. And there's a lot of things needs to be done for our police as well in the side of investigations, because the skill that it was not up to standard, and they will cost them lives and names, put names of other people were involved with because they didn't do a good job on that. And I'm great and no kind of formal people because now Judge Talasa has given the opportunity and now it's time to face the reality of who did it. Because of many of family, I have to say that. And it cost us a lot of money. It cost young people because we're able to get our cases, to fight this. Whereas just to every day, you know, charge more guy. Unfortunately, that didn't happen. One person of views and we never came to complain. But how many other Samoans have gone through the system and the system failed them badly? Because all those things, it came to my mind. And I don't want to keep quiet about it. But we are center. I know sacrifice is a big word, but to do something for our greater Samoa and for our generations to come, we'll get there. But I'm just grateful for fight through it, and then that's how we see. But I think if everyone could see that, we are one people, and we only want one thing. It's that for our people to get justice of everything that we do, just like how we wanted justice for our main local area. Malo. Faftai lise ole fisilia o te mana o e mai sau tau fa malamanga o te resilia tu anga tonu o te loe fito tonu anga ia Samuelu ia Sam ma si vai ai ma se lava Sam ai o te mana o e mai sina o valinga e tau fa vala mai ai pe a fai ma faina e sau noina ia vai nga le ona o lena saule unga o fa masinonga ia lewa le mani tua inga mani ma fau ngai fa mauni ai la fionga le palmia o lio ya me se foi o le fionga pula ya e au fie foi ma o el to fine tu lo se vangai si au misi kasi foi le lau saingi le nga le pe na fa yela mo lianga ai tu sai le o ye foi se fa maungi nga ai o le mele to facilitate ngata ona o le ia le fasi o le famasino o le fai unga la fionga talasa e fa maoni ia morianga o Samuelu i fa matalanga defamatory fo ile i lunga social media o le mafu anga officially tu wai leanga e o fo ia te o te fia manino po o le fai unga le na e au fia i mar mafa karangoanga ma Samuelu ma Sam langa o le pe generalize maile a mai ngole le o fai tau atu ai foi o nai fa ma ni maile ia morianga pe atangia mai e io er fa masino e le sa o fa matalanga Samuelu sa fai lungo le social media pe sa tau fa tu lo le upule fa nga fa tau fa leanga o le la o ke kau fia fisilia ko wa o ke ngofo ma o le vaenga le mo one day foi lo no winga a fia i mar fa tanonga le sa fai ma Samuelu ma afa pe yoe o winga la ya kia correct me if I'm wrong ya kia ula e faisi kau longo le yo le tu langa le fa fonga me le tu
se manga se fisosongi mai afa mole li se e mafaina e tau valivalia mai ia tau fata o tole leia ia po o tau malava fa mole ke loa e au ia le tau ia whalo ngoi ole umai a kalasa le woma ia kia ia ele koe kare alo bai kalasa makai pausin oe afia mai mo lo waru mo le media e ole e lua me ma ko e mo dia per mo i kala me ka fa ka mo anga siaka ia mai le amakang ia mane fa to mo anga fo ile ni ngale o tau no vita ia pe ngana lenga wa mo mi mo mai ka mai kai fa singo dia ia wa mo dia mai le ma fo anga mo dia ita o me ro fa so sale gumo ole social media fai lang ya ole sila ni male o usau male media pa kala mo ai alo kelele ya le kau ai fa pe o murianga ngani mo le ole o ulanga ma lo fa so sai ya male si murianga o dia ya ya nga pa ma ngi me kala so ole murianga le ngai le i le fa pe le fa yo fa kalanga fa se ngai ma duen fa ari ma le malu ya pe ku lama sa fa ilo mai mudia ya ai o ka kili uma lo ma lo kala me kala se yo ala ngasi kala fa me kala se kanyo fa unga ko le lo ya laudi ya me se foi kulea fa ko malam ya ala fo le la ku ka usa mai kala mai kai famsi ya ngasi kala ya lo que pe que fulie sel maale lo mai fulie sel maale ai fa pe mai a ko ole fulie sel maanga ko morie de wa ko fa pe ka mai famsi ko fulie so la pe ko mai kai famsi i o ma o wan mai ala murianga yang fairi ko leo ia ai ulang sa wa ia ni ko ele ka fier famsi ngoma ele o penga ama ele fio ko mai kai famsi ya sa alasa leva ngo e su e ai idungar ba ale kang bia i fa mau ia mai ole kua e si le fiera mi ko ele si mela fa vai ara mi ko si la mai sa mo le ke o sa pe mo ka fa kai fa ko malala so ila e fudi ba ale fa mai ko mai kai fa si mo fudi esi me ngai la mo na alo fi ya mar wangang fa kai ya ku sa ko ya mo se ko ire o fere ko ya la ila ku korsang ya la sa idingo la me ko kai yo ku lang ngale mo ko de spam kala ku kular ya ti ya kai lava se ko na fa si yeah, it's gonna help on that siasa. Ono le na etsili mai because in social media pro what ko sa usami mo le sa saya ina mafuaide pamauya isimo yanta. Yeah, well, basically, I was charged Sam on using harassment using electronic devices, whatever. I might tell me for fighting my charge. Yeah, it's got to do with the case. It's what Sam used only the island people said to know and Roman to know murderers. You know, he specifically called them, you know, Inumalipokalanik. So it was what he said, but it's not the program itself. Okay. That, but it's what he said. Because from they commit these crimes. Yeah, so it was, you know, in fact, saya has been very helpful for Ifatatanara case because 11 videos were played during the trial.
ikaw whamamalanga ia Charles Talanasa. In fact, it didn't come from us, it came from the prosecutor's side. And thankfully, it was a win-win for us because but it was just one interview. But Kalalinga repeatedly said calling them murders. So, but other than that, that's the only thing that not being convicted through that. Misleading police or but other than that, it was nothing. Faftai tele lava, faftai Sam, faftai Alice. Lela umatua ta bavala le manino le tulang walanga na fata tali se lao le nei tau te afifio mai ai. Se tau lono winga o le issue wa ai lau moli mau I mea na eva ai I le hit and run o le kamaranga le ka oko peri sa ilinga o le amio tonu. Ai kusa o ngā pe waru wa sau ai kua male langonga fo ile wa pe wa siwa wa ka wa koi mariska nga ka pe o ia le nga a wa vaenga le tau na ave pe famasino nga fa sa o me famasino nga tulanga le o sa ilinga yo la mi tono hit and run pe on ta fa tanoi o la ta la fa to o vaenga le fa tai lewa manino ma te vai ia o le no fai ule nei pe no fa yatu. Welcome back. I lungo tato wa prokalame. Also for whaftaima FIAFIA le loto wa maua le urua I whaatatala noanga le nei. As a free man, once again. I tua. La fo atu le vanoa le nei FAAIU. Ele le yarka I kaskasi mea tangata ia mwhai maisina ana ta maitala FAAIU ma o ai fo I tau te fia alo lofa I ai ma tūlanga uma te tala le vanoa. Ma moli ai alo faanga FAAIU. Ia on tato tau mawai lea. Le la amaka mai asi vai. Vea kwa sao fai asi vai wa makua FIAFIA ia asi vai le nei vaenga le. La fo atu. Ma wale vanoa moli alo faanga ma whaftai FAAIU. Ya kaya soka. Kaya mga bango. May mo le aku pakai ngayo ai ngo yo penga ko ko mai foi. In maka ku ne fa ngi ken. Mo le ne ang pakai dai ngo foi so ko mo. Mo le la ko ko inga. Mo le foi pakai da ko Samoa. Kanga ka foi ro al fa mai mo ia ma ko. Kau sa ilingo le mi ko. Paula se pakai malo. Saya mon tau ruka baile Elise. Mulia kuale apa pakai. O Samoa sio pili ya mu bamau. Pia lava se kafol ni dalang yo fapiranga. Ya mulia kuala man pakai. Ya ki opo wo mai masang ya bese po so aing po fingi so po wo ngai ngat po mo puli ya siapa fai jam po rum siapa ya mo puli po so lo fa ya ilaku ya mo aing foi ngai oskari sila alo fa kile mo ko ya como ya lo fa le kwa la forma que me mamako Okay, Sam. Alice. Avakuia ya o kape kengi o class. Avatu ya o class captain o kako vasenga e FAAIU maya. Ia FAAALIA tina ai le taimi nei Samoa o te iole lau nei whaia o tina mai le tua ia ratu papitua ai se papitai pari lana po ele ni tangata o te iloa o mai a whakitai e la mai le tima pari ia le no mai ai le mātou kes pari mātou ne le whatiparu mai mani mai ia ao lana o nga matia na papitai Samoa ai mese lava ai le whapito ano papitai I le tapuainga al shetato o tinipei ai mese lava le tapuainga
sa FAAALIA o fast supporters, fast men. O titaliton o anale siya no fo yele na malo sa tete ko no malato na lawa fono na latso komiti ele na fai o na macho mawali sili na mafai o tutumi na macho duria pako ya na sitato no konois. To all the states in the Turisi Samoa in Australia, America, in Samoa, MSA for New Zealand, Tutuila, anywhere around the world, for the supporters. Thank you so much from the bottom of my heart. I'll take Lord, my name